J'ai rêvé d'une bête affreuse et d'un grand nombre de femmes et d'enfants et d'hommes, que dans l'ombre d'une nuit sans étoiles et sans lune et sans bruit, le monstre dévorait ardemment, et la nuit était glacée, et les victimes dans la gueule du monstre s'agitaient et se plaignaient, et seule la gueule, se fermant soudain, leur répondait par un grand mouvement de mâchoire. C'était non loin d'un fleuve, autour des masses étagées, lourdes et divergeant par confuses rangées. Dans une obscurité blafarde que piquait, çà et là, la lueur diffuse d'un quinquet probable, dénonçait le centre d'une ville, tandis que, violent tour à tour et servile, un murmure très sourd venu de tous côtés semblait le cri lointain d'un peuple épouvanté. Ténébreuse, gluante et froide, cette bête faisait corps avec l'ombre en sorte que la tête était seule visible, et c'était bien assez pour l'épouvantement de mes sens convulsés. Et voici, sous un front étroit, 2 yeux que bride une profonde, noire et chassieuse ride, méchamment, luisait gris et vert et clignotant. La peau flasque était jaune et sale, et de longtemps je n'oublierai l'horreur du mufle, comparable au mufle du mammouth le plus considérable. Et cela reniflait et soufflait, et dessous grognait la gueule vaste et ceinte de crins roux, dont le hérissement formait 2 pointes, presque à l'instar d'un homard qui serait gigantesque. Et visqueux, le menton s'allait continuant en longs poils, tout pareil à ceux d'un bouc géant. Des dents étincelaient, longues, blanches et minces. Et j'ai vu que le monstre avait comme 2 pinces, qu'il manœuvrait ainsi que des bras de levier pour pêcher je ne sais dans quel sombre vivier et porter à sa gueule ouverte qui s'abaisse la pâture dont j'ai plus haut marqué l'espèce. Et le sang dégouttait, tiède, le sang humain tiède, avec un bruit lourd de pleurs sur le chemin, lourd et stupéfiant, dans l'infâme nuitée d'une exécrable odeur laiteuse et fermentée. Mes narines, tel fut mon rêve, j'ai crié, et je ne me suis pas encore réveillé.